21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулин те хӑш-пӗр ялсенче халӗ те интернет ҫук. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Пуканкасси тата Кӑмаш ялӗсенче пурӑнакансен нушине тимлӗхе илнӗ. Нумаях пулмасть вӗсене ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Цифра танмарлӑхне пӗтерес федераци программин иккӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн 100 ҫынран пуҫласа 500 ҫын таран пурӑнакан ялсене ҫыхӑну туса памалла. Патшалӑх программи пулӑшнипе вӑрнарсем патне тинех ырлӑх ҫитрӗ. Кӑмаш ялӗнче пурӑнакансен кӗсье телефонӗпе шӑнкӑравлас тесен ял вӗҫне тухмалла пулнӑ. Интернетпа усӑ курасси вара ӗмӗтре ҫеҫ пулнӑ. База станцине лартнӑ хыҫҫӑн ҫыхӑну пур киле те ҫитнӗ. Интернет питӗ лайӑх тытма пуҫларӗ. Малтан тытсах каймастчӗ. Халь ӗҫре те пулӑшать, килте те лайӑх интернет тытать. Эп магазинра ӗҫлетӗп, продавщица, но унта пирӗн халь интернет питӗ лайӑх тытма пуҫларӗ, как раз кассовый аппаратсем халь. Ачасене пулӑшать интернет, вӗренӳре те, килте те. Ҫакӑн пек пӗр вышка радиусӗ 10 ҫухрӑм таран. Ҫавна май ҫыхӑнупа Кӑмаш ялӗнче пурӑнакансем ҫеҫ мар, кӳршӗ ялсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек вышка лартни пирӗн Вӑрнар муниципаллӑ округӗнче ӗнтӗ, паллах, халӑх валли питӗ пысӑк савӑнӑҫ, пысӑк савӑнӑҫ. Ку ӗнтӗ патшалӑх услугисемпеле туллинрех усӑ курма пире пулӑшать ку вышка. Халӑха ӗнтӗ ҫӑмӑллӑх кӗртет. Паянхи куна ӗнтӗ халӗ тоже ӗнтӗ яла кӗнӗ чухне тӗрӗслесе пӑхрӑм. Ман телефон ҫинче пӗтӗм деленисем кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ку вышка ӗҫленине пӗлтерет. Малалла та ӗнтӗ ҫакӑн пек аталансам пирӗн пуласса патшалӑх пулӑшнипеле эпир ӗненетпӗр те шанатпӑр. Пуканкассисем патне те интернет ҫитнӗ. Ял халӑхӗ халӗ ҫак ырлӑхпа нумай ӗҫ тума пултарать. Ҫыхӑну пахалӑхӗ хуларинчен кая мар. Малтанах, паллах, ӗненмерӗмӗр. Пуканкасси ялӗ федераллӑ программӑна кӗнӗ тесе. Унта ҫакӑнте цифровизаци те пӗр ҫав программӑпа малалла пырать ку ӗҫ. Ку программа чӑнах та пирӗн ҫакӑнта вышка лартни вӑл халь пирӗн патра тата малалла ӗҫлемелли пуҫламӑшӗ кӑна-ха халь вӑл пирӗн. Эпир халь кунтах клубра, пирӗн обществӑллӑ совет пур, хӗрарӑмсен канашӗ пур. Вара унта эпир ӗнтӗ лартасшӑн компьютер. Кашнинех килте телефонӗпе те усӑ курма пӗлмест. Ватӑраххисем пурӑнаҫҫӗ-ха та ялта. Вӗсене ӗнтӗ ҫав пулӑшусем пирки каласа кӑтартма кунта клубра ҫавӑн пек мӗн тӑвасшӑн эпир, центр тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пирӗн яла килнӗшӗн эпир питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен эпир хальхи пурнӑҫ урапипе тикӗс утса пырас тесен ҫӗнӗ хыпарсене пӗлме пире интернет яланах пулӑшса пынӑ. Халь ӗнтӗ пирӗн пата ҫакӑн пек интернет ҫитнӗшӗн кӑмӑллӑ пулатпӑр. Мӗншӗн тесен пире кирек епле кӑсӑклӑ ыйтӑва та интернета тӳреммӗн кӗрсе кайса вуласа пӗлсе хамӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене хурав тупма пултаратпӑр. Ачасемпе те эпир яланах халь Мускава шӑнкӑравласан та кирек хӑш вырӑна та уҫӑмлӑ тухса сӑмахсем питӗ уҫӑмлӑ илтӗнеҫҫӗ. 2021 ҫултан пуҫласа Чӑваш Енри 16 ялта база станцийӗсем хута янӑ. Иртнӗ ҫул интернет ҫичӗ ял тӑрӑхне ҫитнӗ. Ҫыхӑну ытти ялсенче те пулӗ. Кӑҫал ҫавӑн пек халӑх пурӑнакан 25 ялта база станцисене тума палӑртнӑ. Ҫак проекта ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлани ялта пурӑнакан ҫынсем валли мессенджерсемпе, социал сетьсемпе, патшалӑх тата медицина пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма май парать. Ҫыхӑну станцийӗсене ӑҫта вырнаҫтарассине ҫынсем хӑйсем ятарлӑ сасӑлава хутшӑнса палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей цифра аталанӑвӗн министерстви ӑна патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗнче ирттерет. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе пуринчен нумай сасӑ пухнисене паха интернет ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчен эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Бахтияр Велиев.